Уӕ райсом хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Ӕмӕ уыл рӕсугъд райсомтӕ кӕнӕд! Октябры райдайӕн ӕмбӕлӕм сымахимӕ. Ацы мӕй иронау хӕссы кӕфты мӕйы ном. Цӕмӕн ын радтой ахӕм ном нӕ фыдӕлтӕ? Мама сӕм ӕрбакаст, ӕз дзуапп ратдзынӕн, нӕ? Уымӕн ӕмӕ нӕ рагфыдӕлтӕ скифтӕ-алантӕ цардысты денджызы цур, ӕмӕ-иу раст ацы рӕстӕг ӕрцыд кӕфты ӕхсыны рӕстӕг, ома дынджыр кӕсӕгтӕ. Ныр афтӕ баззад уыцы мӕй дӕр. Диссӕгтӕ. Кафты мӕй фыццаг эфир дӕр райсом хорз Ирыстон амонынц Берозты Алинӕ. Ӕмӕ Таутты Арсен. Арсен, цӕуыл ӕрныхас кӕндзыстӕм ацы райсом, уый дӕр бӕлвырдгонд у. Нӕ уазӕг нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, ӕмӕ мах дӕр фӕстиат ма кӕнӕм. Алинӕ, алцыдӕр хорз радзырдтай, фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, цыма дӕ цыдӕр айрох. Фӕлӕуу, фӕлӕуу. Уазӕг ӕнхъӕлмӕ кӕсы, цӕуыл дзурӕм, уый дӕр ис, цы айрох уыдта? Райдайӕм уал, Алинӕ, нӕ ӕрмӕгӕй. Нӕ рубрикӕйӕ кӕсӕм, нӕ уацхӕсджытӕ нын цы бацӕттӕ кодтой, уыцы ӕрмӕгмӕ. Уӕ райсомтӕ та хорз, Ирыстоны адӕмыл хорз райсомтӕ кӕнӕд. Абон та дзурдзыстӕм нӕ лыстӕг фосы тыххӕй, фысты найын куыд хъӕуы, уый. Фӕнайын сӕ уалдзӕджы, куы сӕ сылвынӕм, уӕд. Стӕй та уӕд фӕззӕгмӕ хӕстӕгдӕр, йе та фӕззӕджы ногӕй та сӕ снайӕм. Иу ныхасӕй сӕ афӕдзы мидӕг фӕнайӕм дыууӕ хатты. Ахӕм мероприятитӕ найӕн процедурӕтӕ фӕкӕнӕм нӕ фосӕн. Уарзут уӕ фос, зилут сӕм, кӕд уӕ хъӕуы зылд фос ӕмӕ ӕнӕниз фос уӕд. Афтӕмӕй нӕ ног фембӕлдмӕ дзӕбӕх уал мын ут. Арсен, куыд дӕм кӕсы, ныры фӕсивӕд цавӕр дӕсныйӕдтӕ равзарынц? Мӕ гӕсгӕ, сӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуы техникон фӕрӕзты дӕсныйӕдтӕ. Ахӕм дӕсныйӕдтӕ нӕ. Ахъуыдыгӕнгӕйӕ та 15 дыууын азы размӕ се ппӕтӕй ахсджиагдӕр уыдысты экономисттӕ, юристтӕ. Ныхасӕн дыууӕ минӕм азты ныр цы дӕсныйӕдтӕ сты, уыдонӕй бирӕтӕ нӕ уыд. Уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ды дзурыс, мӕнӕ интернеты кӕй апарахат и, уыцы дӕсныйӕдты тыххӕй. О, о, раст зӕгъгӕ, бамбӕрстай мӕ. Уӕвгӕ, дӕсныйад равзарыны ахсджиаг бынат ахсынц рӕстӕджы домӕнтӕ. Уый афтӕ у. Фӕлӕ ма арӕх сывӕллонӕн уыцы хъуыддаджы баххуыс кӕны ахуыргӕнӕг дӕр. Хӕдӕгай, Алинӕ, абон у социалон педагогы ӕппӕтадӕмон бон. Йӕ куыст баст у ахуыр ӕмӕ хъомыл кӕнынимӕ. Йемӕ уыцы хъуыддаг адарддӕр кӕнынмӕ нӕ студимӕ фӕхуыдтам уазӕджы. Арсен, аныхас та кӕндзыстӕм райсомӕй сывӕллон скъоламӕ цӕмӕй цингӕнгӕ, зӕрдӕрайгӕ цӕуа, уый тыххӕй цы хъӕуы кӕнын? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ йӕ ахуыргӕнӕг зондзӕн, нӕ? Стӕй цавӕр къуыхцытӕ вӕййы хъомыладон куысты, нӕ? Афӕрсӕм та бон нӕ райсоммӕ, нӕ сӕумӕйы уазӕг. Уый та у Танделаты Роза. Дӕ райсом хорз. Дӕ райсом хорз. Райсом та хорз. Фыццаджыдӕр райдайӕм, куыд райдыдтай райсом, уӕвгӕ куыд райдайӕм? Ӕз дӕ радзурин, фӕлӕ йӕхӕдӕг зӕгъӕд. Мӕнӕн уыдзӕн ахсджиагдӕр иугӕр уазӕгуаты дӕн телеуынады, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, дзурын хъӕуы фылдӕр сывӕллӕтты тыххӕй. Ныхас мӕныл нӕ цӕуы, уымӕн ӕмӕ Ма кӕд афтӕ райдайы хъуыдыгӕнгӕйӕ, ӕмӕ абон кӕстӕртӕн цавӕр зонындзинӕдтӕ радтон, ӕмӕ кӕстӕрты цӕуыл сахуыр кӕнон, кӕд уыцы хъуыдытӕй? Уӕдӕ нӕ махӕн ис нӕ куыстӕн программӕ сӕрмагонд. Ӕмӕ ахуыргӕнӕг, зӕгъӕм, абонмӕ йӕхи зноны сцӕттӕ кӕны. Йе та ӕндӕрӕбон. Ӕмӕ нын ис куыстӕн фӕткӕвӕрд расписание хуыйны. Ӕмӕ уыцы расписанимӕ гӕсгӕ ды дӕ хӕдзармӕ дӕр нӕ ацӕудзынӕ, стӕй изӕры ӕрхъуыды кӕндзынӕ райсом, цы темӕтӕ дӕтдзынӕ ӕмӕ цы ӕрмӕг хъуамӕ сывӕллӕттӕн радтай. Мӕнӕн ма зындӕр уымӕй у мӕ уӕлӕмхасадон ахуыримӕ баст дӕн ма, ӕмӕ хъӕуы ӕрмӕг цӕттӕ кӕнын. Сывӕллӕттӕ фылдӕр сӕхи къухтӕй архайынц бирӕ кӕнынмӕ мӕнӕ сӕ ӕрбахастон зын уыд сӕ сӕ иу цалдӕр хуызы дзы нӕ. Фӕлӕ мӕнӕ хуры комкоммӕ нӕ кусы ахуыргӕнӕг. Ахуыргӕнӕг бӕстон биноныг ацы афӕдзы райдианы махӕн нӕ куысты сӕргълӕуджытӕ, скъолайы директор, йӕ уӕлӕмхасадон кӕм кусын, ӕз дӕн Хъӕбӕлоты Билары номыл республикон сывӕллӕтты галуаны кусӕг ӕмӕ нӕ ахуыраз куы райдыдта, уӕд уый методисттӕ, уыдон нын баххуыс кӕнынц ӕмӕ нӕ сӕргълӕууӕг дӕр хъуамӕ биноныг бӕстон дӕ программӕ бадӕттай. Уымӕ гӕсгӕ уый у дӕргъвӕтин ныхас, фӕлӕ хуры комкоммӕ иу хатт ма зӕгъын, куыст цӕуы фӕткыл. Роза, уӕдӕ ӕртӕккӕ кӕй ӕнцондӕр у кусын сывӕллӕттимӕ ӕви сӕ ныййарджытимӕ? Уӕвгӕ фӕхъӕуы кусын Ныртӕккӕ ӕхсӕнады зындӕр сси афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ алы рӕстӕгӕн дӕр, алы дугӕн дӕр ис йӕхи ӕппӕрццӕг хабӕрттӕ, йӕхи зындзинӕдтӕ. Мӕнӕ куы зӕгъон, ӕз куы хъомыл кодтон, уӕд ӕхсӕнад иууылдӕр уыди афтӕ арӕзт, мӕ сывӕллӕттӕн уыди иуыл ӕхсӕнадӕн уыди иу программӕ. Ӕмӕ нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг чи у, уый мӕнӕ ӕз телеуынады хъуамӕ цы сывӕллӕтты киноныв федтаин, уый дӕр уал-иу фыццаг Брежнев федта, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ уыди цензурӕ. Ӕмӕ сывӕллӕттӕн уыди семӕ кусынӕн программӕ, ногдзаутӕ, фыццаг уал уыдысты октябрионтӕ, октябрятӕ. Уыдонимӕ уыди сӕрмагонд паддзахадон программӕ, стӕй уыдысты ногдзаутӕ, стӕй фӕскомцӕдисонтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ ӕхсӕнадӕн уыди иу ныхас, иу программӕ. Ныр та сывӕллӕттӕ мӕгуыр сӕ бон. Мӕнӕ ӕхсӕнады лакъон доны бахаудысты. Ӕмӕ ныртӕккӕ махӕн ныхас сси зындӕр, ныййарджытӕн дӕр ӕнцон нӕу, махӕн дӕр ӕнцон нӕу. Мӕ сывӕллӕттӕн мӕнӕ афтӕ сыл бондӕргъы дӕ бон нӕу, мӕ мӕнӕ хи сты къласы мӕ цуры. Уый куы ацӕуа, уӕд ын чи цы зонд ацамондзӕн, чи йын йӕ цӕстытыл цы бафтаудзӕн, уый ацы мӕ ды базон, нӕ? Кӕд ма афтӕ зӕгъыс, мӕ ныййарджытӕн дӕр уыйбӕрц рӕстӕг нӕй, ӕцӕгӕйдӕр уыдон нӕ рӕстӕджы домӕнтӕ сты, ӕмӕ бирӕтӕн нӕ вӕййы фадат, цӕмӕй сӕ кӕстӕртӕн уыйбӕрц, ӕвӕццӕгӕн, мӕ рӕстӕг уыйбӕрц тыхтӕ радтой, нӕ? Уӕд мах абон ууыл дзурӕм, мӕ у социалон педагогы бон, нӕ? Ӕмӕ йе куыд социалон педагог, афтӕ ӕмбарӕм, ӕмӕ кӕмӕн нӕй фадат кӕстӕртӕн, ома хӕдзары цӕмӕй ахуыр кӕной, нӕ? Ома скъоламӕ цӕуынмӕ афтӕ дарддӕр. Йе ахӕм кӕстӕртӕ, зӕгъӕм, дӕуӕн дӕ куысты вӕййынц, кӕцыдӕр рӕстӕг хӕдзары ахуыр кодтой, стӕй рацыдысты. Иу гыццыл куы аныхас кӕниккам ӕмбарӕм ӕй, ома ды социалон педагог нӕ дӕ, фӕлӕ, зӕгъӕм, ма ахӕм кӕстӕртӕ ис. Зын сын вӕййы дарддӕр ахуыр кӕнын скъолайы ӕви нӕ? Куыд вӕййы уыцы хъуыддаг? Берыс социалон педагог нӕ дӕн зӕгъон, фӕлӕ ома мӕ мӕ хӕс та у мӕ разы цы сывӕллон и, уымӕн баххуыс кӕнын ӕмӕ махӕн та уӕлӕмхасадон ахуырӕн фылдӕр тыхтӕй, фылдӕр гӕнӕнтӕ. Урокы мидӕг ӕз уроктӕ дӕр дӕттын, мӕ фӕсурочты дӕр кусын. Ӕмӕ ма уыимӕ тынг хорз зонын хъуыды кӕнын мӕхи сывӕллонӕй. Мӕхи гыццылӕй хорз хъуыды кӕнын, нӕ? Мӕ не ппӕт дӕр иууылдӕр нӕ сабийы бонтӕй рацыдыстӕм. Ӕмӕ йӕ хъуыды кӕнын, хӕрзӕмбӕлӕг мын чи уыди, фӕлмӕнзӕрдӕ мӕм чи дардта, ӕмӕ мын уыдон цы зонындзинӕдтӕ, цы тыхтӕ радтой царды фадӕттӕн. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ тары здӕхдзынӕн, мӕнӕ кӕм кусын, сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуан. Галуан йӕ ном дӕр ма дзӕбӕх схуыдтой, уисӕгӕй дӕр галуан у. Ӕмӕ йӕ куы гом кодтой, уӕд сывӕллон сабийӕ Бӕтӕхъойы хъӕуӕй нӕ ракодтой. Мӕ уый цы уыди, уый уыди ӕндӕр паддзахад. Уым ӕцӕгӕй дӕр галуаны чи кусы, уыдон сты ӕндӕргъуызон адӕм мӕм кӕсы. Мачи мӕм фӕхӕрам уыд, фӕлӕ сывӕллӕттимӕ чи кусы, уӕлдайдӕр та уӕлӕмхасадон, уыдон адӕмы хуыздӕртӕй сты. Цӕмӕн уын зӕгъдзынӕн? Сывӕллон махмӕ расписанимӕ гӕсгӕ нӕ цӕуы, мах ын нысӕнттӕ не вӕрӕм. Мах хӕсыл нӕй, йӕхӕдӕг нӕм цӕуы йӕ зӕрдӕйӕ. Ӕмӕ йӕ уымӕ гӕсгӕ Йӕхи фӕндонӕй. Йӕхи фӕндонӕй. Алы районты дӕр ис сывӕллӕттимӕ чи кусы, ахӕм хӕдзӕрттӕ. Мах ӕй Беслӕны хуыдтам домик. Раиса Заматовна Хъамбегаты рухсаг уый уыди йӕхӕдӕг стыр диссаджы адӕймаг. Стӕй мӕнӕ хер Хъӕбылты Билары ном кӕуыл сӕвӕрдтой, уыцы галуаны ӕз гыццылӕй-иу куы уыдтӕн, уӕдӕй афтӕ-иу мӕ куыд ӕхсызгон уыди. Цыдӕриддӕр Ирыстон зындгонд адӕм и, уым сӕ федтон. Ӕмӕ нын ныр ахӕм бынтӕ баззад, нӕ мӕнӕ сӕргълӕууӕг Хъӕцмӕзты Герман уый дӕр тынг архайы. Ӕмӕ ма вӕййы афтӕ, бынтӕ кӕмӕн баззайы, хъӕздыгдӕр дам уый равӕййы. Фӕлӕ Хуыцау бахизӕд бынхор ма разынӕд. Ӕмӕ мах бынхортӕ не стӕм, махыл фылдӕр ӕфтауӕм ӕмӕ йӕ уыцы галуанмӕ цы сывӕллӕттӕ цӕуы, иууылдӕр сты рӕвдыд уый тыххӕй йӕм цӕуынц мӕ уым рӕвдыд исынц. Уыдон цӕрӕнбонты цы маленький гыццыл чысыл джигиты чи фӕкафыд, уыдон цардмӕ ахастой, чи дзы дохтыр сси, чи ӕндӕр дӕсниӕдтӕ. Кафгӕ, ӕвӕццӕгӕн, кӕцӕй кӕнынц, кафын ома зонынц, фӕлӕ уыцы дӕсниад нӕ райстой. Стӕй сӕ уый цы хӕс дӕр ныл нӕй, мӕ иууылдӕр цы сын амонӕм, уыцы дӕсниад райсом. Мах сын амонӕм, цӕмӕй сӕ удтӕ сфидар уой. Ӕмӕ кӕсут-ма, йе сывӕллон мӕнӕ кӕй кой кӕнӕм, уыцы сывӕллӕттӕ сты гыццыл ӕндӕр. Ӕмӕ сын урокы алчидӕр та йӕ худы был лӕг у ирон адӕймаг афтӕ дзырдта. Урокы фондзтӕ чи исы, уый хъал у. Уымӕн ӕрдз радта, мӕнӕ зӕгъгӕ, ахуыры ӕнтыстджын уа. Мӕ уый йӕхицӕй хъал у. Фӕлӕ ӕртӕккӕ математикӕйы йӕ бон бахынцын кӕмӕн нӕу, йӕ бон рӕвдз бафтауын, аппарын кӕмӕн нӕу, уый цы фӕуа? Уымӕн та мӕнӕ мӕ бон у, нӕ бон у махӕн, ӕмӕ йын йӕ гыццыл гуккытӕн мӕнӕ ахӕм скӕнӕм йе ххуысӕй, ӕмӕ дзы раппӕлон, ӕмӕ уым йӕхицӕй ныббузныг уа. Мӕ ацы куыстытӕ куы ахӕссын, стыр чызг дӕн, нӕ чи загъта, нӕ? Мӕнӕ ахӕмтӕ, ӕвӕццӕгӕн, цал сӕдӕ сты, цал мины сты, ӕз сӕ нӕ хъуыды кӕнын, кӕд сӕ Алинӕ дӕр сӕ нӕ хъуыды кӕны, цал скодтам, фӕлӕ дзы кӕцыдӕр хицӕнӕй афтӕ уарзы лӕг. Стӕй мӕн ахӕм куыст сывӕллон йӕхи къухӕй куы скӕна, уӕд ын гыццыл ӕхсызгондзинад у. Афтӕ сӕ куы сӕвӕрын, уӕд распас кӕныс, мӕ цӕст та рӕсугъд уарзы, мӕ та сӕм бакӕсын, куыд у, цы у, нӕ? Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ йӕ уыцы циндзинад Йӕ уыцы циндзинад сывӕллонӕн мах дӕттӕм фылдӕр. Ахуыргӕнӕг сӕ урокы мидӕг кӕсын, фыссын ахуыр кӕны. Уддзинад та, адӕймагдзинад махӕн нӕ бон фылдӕр у раттын. Уӕдӕ, Розӕ, кӕд ӕмӕ уӕлӕмхасӕн ахуырады кой кӕнӕм, уӕд ма нын зӕгъ, ӕмӕ раздӕр мӕмӕ гӕсгӕ фылдӕр цыдысты ахӕм ахуырадмӕ. Ӕртӕккӕ сӕ цы разӕнгард кӕны? Раздӕр мӕ рабаргӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, раздӕр бирӕ фылдӕр се ргом здӕхтой. Стӕй ныртӕккӕ та афтӕ сси мӕ программӕйы йӕ не зонын, ӕз хицауадимӕ баст никуыдӕй дӕн, нӕ, фӕлӕ мӕм ис уаид фарста, уыйбӕрц программӕ ныззын кодтой, уыйбӕрц сывӕллӕттыл уаргъ сӕвӕрдтой, мӕ ӕвӕццӕгӕн бафӕллайынц, ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ афтӕ фӕсонт вӕййынц, кӕцырдӕм ма дзы акӕной, уый нал фӕарӕхсынц, нӕ? Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уӕлӕмхасадон ахуырмӕ, зӕй афтӕ ӕнкъарын, къаддӕр цӕуынц. Уымӕ гӕсгӕ, ну, чи зоны, спорт дӕр фылдӕр фӕахадындзинад и, уымӕн ӕмӕ уым, ӕвӕццӕгӕн, ӕхца и, уым сомбон уыдон афтӕ ӕнхъӕлынц, мӕ се ппӕт дӕр Гаситы Муратты суыдзысты. Мӕ уый дӕр хорз у. Уынджы ма уӕд ӕвзӕр хабӕрттӕ ма байсӕт, ӕндӕр алцыдӕр у хорз. Фӕлӕ куыд у афтӕ зӕгъын, ӕз ног Бӕтӕхъойыхъӕуы райдыдтон кусын, ӕмӕ уым цы сывӕллӕттӕ уыди, фӕразон, се нӕниздзинад дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ныр цауддӕр у, афӕллайынц, афынӕй вӕййынц, афтӕ зӕгъон, нӕ? Фӕлӕ Герман Бӕтӕхъойыхъӕуы цы сывӕллӕттӕ уыди райдианты, ног Бӕтӕхъойыхъӕу, ахӕмтӕ ма мӕм иу дӕс куы уаид, уӕд ӕз амыры куы ныссӕндин. Цытӕ дзурут, цы Кадиты Томкӕ ӕмӕ мӕм цы Миркӕ уыди, Миркӕ, Къазиты Миркӕ, се ппӕт нӕ ранымайдзынӕн, Скъаты Марат, ӕндӕр нӕ. Ахӕмтӕ ма, ӕвӕццӕгӕн, ӕрдз ратдзӕн та иу фӕлтӕр алы фӕлтӕры дӕр йӕхи диссӕгтӕ, фӕлӕ ног Бӕтӕхъойыхъӕуы хуызӕн сывӕллӕттӕ. Мӕнӕ ма дӕсӕм скъоламӕ дӕр куы рбацыдтӕн фыццаг, ныр ортӕ медучилище ахуыр кӕнынц, уым Ӕгайты Фатимӕ, Бигъаты Аминӕ, Уртаты Илина. Уыдон фӕразондӕр уыдысты. Стӕй сын цы ӕрмӕг лӕвӕрдтай, уым хуыздӕрӕй хъуыды кодтой. Ныртӕккӕ сывӕллӕтты, мӕнӕ, дам, иу математикӕ ахуыргӕнӕг ис, уӕддӕр афтӕ зӕгъардо къонайы ацы задача, дам, мӕхӕдӕг дӕр ма бамбӕрстон, уӕддӕр ӕй сымах нӕма бамбӕрстат. Уырны уӕ, ӕрсын ӕмдзӕвгӕ зӕрдӕвӕрдӕй цӕмӕй дзурой? Нӕ хӕдзармӕ куысты стӕм хатт дӕттын. Афтӕ сыф раттынц, ацы ме сахуыр кӕндзынӕ, нӕ, мемӕ йӕ фӕахуыр кӕнц. Се ппӕт ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр ӕз базонын мӕхӕдӕг, мӕныл 64 азы цӕуы. Между прочим. О. Ӕмӕ се ппӕт ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр ӕз мӕхӕдӕг базонын, уыдон нӕма. Иу ӕмдзӕвгӕ ахуыр кӕнынӕн къуыри хъӕуы. Сывӕллоны. Уӕвгӕ, ныртӕккӕ нӕ уазӕг цы дзуры, нӕ цӕгӕйдӕр Зындӕр сси кусын. Зындӕр у, уымӕн ӕмӕ техникон фӕрӕзтӕй дӕр нӕ тынг зындам у ныртӕккӕ кӕстӕрты бафтауын ахуырадыл, стӕй Программӕ дӕр зындӕр у. Программӕ дӕр зын у, ахуырадон программӕ. Канд кӕстӕрты нӕ, фӕлӕ дам ма хистӕртӕн дӕр хъомыладон куыст хъӕуы кӕнын, афтӕ ныртӕккӕ хъуыддӕгтӕ афтӕ сты. Ӕмӕ Арсен, махмӕ ма мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕ фарстатӕ нӕ нӕ уазӕгмӕ куыд ӕй ауадзӕм, нӕ ацы райсом. Фӕлӕ уый агъоммӕ та уал рекламӕ фенӕм, ӕнӕ уымӕй куыд? 2031 азӕй нырмӕ дыккӕгӕм октябрь нысангонд ӕрцыд метро аразӕджы профессионалон боныл. Хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстой дыккӕгӕм октябры ӕрмӕст 1935 азы Мӕскуыйы уынаффӕ рахастой метро саразыны тыххӕй. Мӕскуыйы фӕстӕ зӕххы бынты цӕуӕг фӕндаг фӕзынд Петербурджы дӕр. Фыццаг уӕрӕсейаг метро Европӕйы нымад у ӕппӕтӕй егъаудӕрыл. Алы станцы дӕр дзы у аиварӕзт. Уый бафиппайынц канд уӕрӕсейӕгтӕ нӕ, фӕлӕ фӕсарӕйнаг уазджытӕ дӕр. Афтӕ цымыдисаг цаутӕй дзаг у мӕнӕ ацы бон. Мах та ма йӕм бафтауӕм нӕ дарддӕры ӕрмӕг дӕр, нӕ? Бафтауӕм. Бакӕсут ӕрмӕгмӕ. Райсом хорз. Абон аныхас кӕнӕм ахӕм фарстыл, ӕмӕ зӕгъӕм, уӕ бинойнагмӕ рхауди йӕ хӕстӕджытӕй хӕдзар, хицӕнгӕнгӕйӕ куыд дихгонд ӕрцӕудзӕн, ууыл. Уӕрӕсейы закъонмӕ гӕсгӕ, цыфӕнды мулк кӕд бинойнагмӕ ӕрхауди йӕ хӕстӕджытӕй кӕнӕ йӕ хиуӕттӕй, уӕд хицӕнгӕнгӕйӕ уыцы мулк баззайдзӕн уыцы бинойнагмӕ. Уыйеддӕмӕ ма ахӕм фарст ӕрбарвыстой, ӕмӕ, зӕгъӕм, ахицӕны фӕстӕ бинойнаг пропискӕгонд баззади ӕндӕр бинойнаджы хӕдзары ӕмӕ йӕхи рафыссыныл разы нӕу. Ахӕм хъуыддаджы цы кӕнын хъӕуы? Хъуамӕ тӕрхонмӕ барвита домӕн, кӕцыйы ракурат уӕ раздӕры мкъайы тыххӕй кӕй рафыссой хӕдзарӕй, ууыл. Тӕрхонгӕнӕг хъуыддагмӕ ркӕсдзӕн, байхъусдзӕн хъастгӕнӕгмӕ, дзуапдӕттӕгмӕ ӕмӕ йӕ уынаффӕ рахӕсдзӕн. Кӕд бинонты тыххӕй дзурын райдыдтам, уӕд ма ӕрхъуыды кӕнӕм къайады бадзырд, цӕмӕй хорз у ӕмӕ дзы цӕмӕ хъӕуы йӕ хъус ӕрдарын бинонтӕн. Къайады бадзырды мидӕг бинонтӕн сӕ бон у рагацау баныхас кӕнын, къайады мидӕг цы мулкыл хӕд ӕрцӕудзӕн, уый кӕмӕн баззайдзӕн ӕмӕ кӕуыл фыст ӕрцӕудзӕн, ууыл. Афтӕмӕй бинонтӕ фидӕны хызт ӕрцӕудзысты алыхуызон быцӕутӕй ӕмӕ тӕрхондӕттӕй. Алина, хай ма дын цавӕр чиныг у? Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы мӕнӕ ма мӕ къам дӕр дзы, мӕнӕ ма кӕс Арсен. Уый ды дӕ? О, дӕ мӕхицӕй дӕр раппӕлон. Кӕцӕй дын уыди, кӕцӕй фӕлӕуу-ма? Мӕнӕ нӕ уазӕг радзурдзӕн, Арсен, хъуыддаг уый мидӕг ис. Роза. Танделаты Роза ныффыста Талатӕ, зӕгъгӕ. Ацы аз мыхуыры рацыд мӕ фыццаг чиныг нӕу, ӕмӕ мӕ мадӕй куыннӕ раппӕлон, бахатыр кӕнут, фӕлӕ афтӕ вӕййы, фӕлӕ райсомӕй куыннӕ хъуамӕ раппӕлон. Ӕмӕ мӕн йӕхӕдӕг та, ӕвӕццӕгӕн, бӕлвырддӕр радзурдзӕн. О, нӕ студийы уазӕг та Танделаты Роза, дыккаг хайы ныхас кӕнӕм демӕ. Абон сӕрмагондӕй ахуырадон куыстыл дзурӕм нӕ, фӕлӕ уал радзурӕм мӕнӕ ацы чингуыты тыххӕй. Нӕ? Фыст у Талатӕ, зӕгъгӕ, нӕ, дӕ къорд. Ӕмӕ ай дыккаг чиныг у, куыд зонӕм, афтӕмӕй. Дӕхӕдӕг ма йӕ радзур, кӕцы у? Уый мӕнӕ ӕрдӕбон куы дзырдтам куыстыл, уӕд уал азы дӕргъы адӕймагӕн йӕ куысты цы нтыстдзинӕдтӕй нӕ сывӕллӕттимӕ кусгӕйӕ бирӕ ахуыргӕнджытӕ уый зонынц, ӕрмӕг нӕй, зӕгъгӕ, нӕ, уымӕн ӕмӕ сывӕллон цӕмӕй махмӕ стыр къуындӕг ран бахаудыстӕм, не взагыл нӕ дзурӕм, уый нӕ. Ӕмӕ ӕвзаг та, цӕмӕй сывӕллон базона, уый тыххӕй программӕтыл гыццыл уыдоныл кусдзысты ахуыргонд адӕм. Фӕлӕ ӕз мӕнӕ мӕхӕдӕг мӕ Хетӕгкаты Гуыбацӕйау загъта Ласы ныхасы, иуылмӕ мӕ дам ма хъусут, алфамбылаймӕ дӕр-иу акӕсут. Программӕтӕ паддзахадӕн чи цы кӕны, фӕлӕ ӕз мӕ разы цы сывӕллӕттӕ уынын, уыдон тыхст уынын, мӕ сын куыдӕй мӕ бон у баххуыс кӕнын. Фылдӕр цӕмӕй дзурой, мӕ сын афтӕ ӕнцон инсценировкӕтӕ ныффыссын мӕхӕдӕг, аргъӕуттӕ ратӕлмац кӕнын ӕмӕ уыцы-иу ныхас цӕмӕй мемӕ дзургӕйӕ цалдӕр дӕс хатты, 20 хатты куы нӕ зӕгъа, уӕд ӕй йӕхицӕн нӕ ныууадздзӕн йӕ хъуыдыйы. Нӕ? Ӕмӕ гъер ацы чиныгы ӕз уыцы инсценировкӕтӕ бахастон Майрӕмыхъуаты Фатимӕйы цӕрӕнбон бирӕ, йӕ уый ӕххуысӕй рацыди фыццаг чиныг, мӕ фӕлтӕрддзинадӕй зӕгъгӕ. Стӕй уӕд дарддӕр мын уӕд ацы чиныг та рауагътон. Ӕмӕ дзы ис тынг бирӕ ӕрмӕг, сывӕллӕттимӕ мӕнӕ цыдӕриддӕр инсценировкӕтӕ фӕкодтон мӕ сӕ сценӕмӕ рахастон, уыдон уыцы чиныгмӕ бавӕрдтон. Стӕй ма дзы бацархайдтон, азмӕ дзы сӕ къамтӕ дӕр уа. Мын Иркъостайы юбилеймӕ нӕхи ныцӕттӕ кӕнӕм. Ӕмӕ ӕртӕккӕ куы райсӕм марходарӕг, уӕд уын йӕ дзурын дӕргъвӕтин у, фӕлӕ дзы дзырдуатон куыст кӕнын, иу 15 дзырды дзы и. Лӕг кӕрдзынӕй дӕр ӕфсады гутоны фӕстӕ рагӕй нал фӕци ныгӕд урсаджы хъӕстӕ урсаг суацмеды базон, галы фиу, фиу цы у, йӕ бын мӕхъийау, мӕхъи цы у, уӕрдӕхӕй, фондзуӕрдӕхӕй баст. Ӕмӕ йӕ уыцы дзырдтӕ ахуыргӕнӕгӕн ис йӕ программӕйы дзырдуатон куыст. Дзырдуатон куыст фӕйнӕгыл, чи зоны, ӕрмӕгӕй дӕр, цӕстуынгӕ ӕрмӕгӕй дӕр равдисдзӕн, фӕлӕ сывӕллонӕй йӕхи къухӕй куы нӕ скӕна, уӕд уӕд ӕй нӕ бамбардзӕн, нӕ базондзӕн. Уымӕй ма ахӕм хаттӕн худӕг хабӕртты дӕр рхауын, уыдон та мӕн ацы чиныг сты цыбыр радзырдтӕ. Адон та сты цардӕй ист. Ӕмӕ ӕз уый рцыдмӕ дзӕбӕхӕй цӕрут, ме фсымӕр Танделаты Анзор 22 азы йеддӕмӕ йын Хуыцау цӕрӕнбон нӕ радта, фӕлӕ хъуыды кодтон, йӕ фӕдыл кӕстӕртӕ нӕ баззад мӕ йын цыдӕр йӕ ном ссарон, зӕгъгӕ. Фӕлӕ йӕм сты цардӕй ист нывтӕ. Мӕ хом ис ахӕм бирӕ сывӕллӕттимӕ кусгӕйӕ цы худӕг дӕр сӕ куыннӕ схонон. Ӕз сын хӕдзаронты кой кодтон, ӕз тынг бирӕ фӕкой кодтон ӕмӕ сын ӕй радзырдтон, зӕгъӕм, мах гыццылӕй-иу хӕдзаронты куыд цыдыстӕм, адон сею-вею доставайте пятачки, уый нӕу, уый хцамбырдгӕнӕн нӕу. Хӕдзаронтӕ сты арфӕ фӕхӕссы сывӕллон. Сывӕллон фыдбылызтӕ фӕсурынц. Ӕрмӕст сывӕллӕттӕ нӕ, сӕ хистӕртӕ дӕр-иу цыдысты, сӕхи алы дарӕстӕ скодтой. Ме цӕмӕй бӕлвырд зоной, фыдбылызтӕ сурынӕн у, арфӕйӕн у, хъӕлдзӕгдзинадӕн у, бӕркад хӕссынӕн у, уый тыххӕй нӕмгуытӕ бакалынц, арфӕтӕ ракӕнынц, ма афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ-иу афтӕ уыди, мӕ йӕ дуармӕ-иу алчи арт скодта, гуыппарт, кӕмӕн куыд, уымӕ мӕ артӕй сомы кодта, арт сыгъдӕггӕнӕн у, сыгъдӕггӕнӕн у. Ӕмӕ, зӕгъгӕ-иу, кӕй дуармӕ арт нӕ уыди, уый дзурӕг уыди, фарнон бадзурӕд, афӕдз нӕма рацыди, ног зианджын сты, ӕмӕ уӕд уыдоны дуармӕ-иу хъӕрдӕр нӕ кодтой, цӕмӕй ма нӕр кӕной мӕ сӕ ма батыхсын кӕной. Мӕ афтӕ дзурын сын, ӕмӕ-иу цыдысты, ӕрмӕстдӕр мӕнӕ йӕ дуармӕ арт кӕмӕн уыди, дуӕрттӕ-иу гом, фынгтӕ, дзаджджын фынгтӕ цӕттӕ. Ӕмӕ хъуамӕ иннӕ урок уӕд бафӕрсай, куыд ӕй хъуыды кӕнынц, мӕ зӕгъын, хӕдзарон кӕс хӕдзӕрттӕм цӕугӕ у, мадам, хъӕздыг хӕдзӕрттӕм. Цӕмӕ хъӕздыг? Ӕхца дын чи ратдзӕн, уыдон? Хӕрз бирӕ, тынг дӕргъвӕтин уыди, зӕгъын. Дуджы тынг хорз дзуапп у. Мӕ амонӕн хабӕрттӕ уыдысты тынг. Мӕхицӕй тынг разыйӕ баззадтӕн, хъусгӕ дӕр мӕм хорз кодтой, зӕгъын, йӕ хорз бахъуыды кодтой Тӕгиаты фӕсивӕд. Мадам, хъӕздыг хӕдзӕрттӕм. Уӕвгӕ се ппӕтӕй ахӕм хъӕлдзӕгдӕр кӕстӕр кӕй ӕрхъуыды кӕныс, мӕнӕ, зӕгъӕм, ахӕм хъӕлдзӕг цаутӕ-иу кӕуыл ӕрцыди? Фылдӕр хатт кӕй ӕрхъуыды кӕныс? Фылдӕр хатт. фӕлӕ мӕнӕ Мараты кой не скодтон рдӕбоны мӕ Марат ирдӕн ма тынг рахъаст кӕны. Афтӕ уыди Марат, афтӕ сывӕллӕтты хсӕнӕй дӕр зынди, афтӕ зӕгъон нӕ. Ӕмӕ сын ӕз Бӕтӕхъойы хъӕуы кафын амыдтон. Ӕмӕ кӕсын ӕмӕ иннӕтӕй профессионалон фӕндагыл цӕуыны сывӕллон уый уынын. Ӕмӕ дзы ахӕм чи уыди, уый ракодтон ӕмӕ загътон, дам, нӕ кафдзынӕ. Ӕз дын амондзынӕн, мӕн афтӕ куы схъомыл уай, уӕд цӕмӕй хъазты ракафай, фӕлӕ ис Беслӕны саби мӕ уырдӕм. Мӕ сӕ иу рарвыстон. Уымӕн ӕмӕ уый сывӕллоны куы уынон, амӕн йӕ профессионалон фӕндаг у, уӕд хъуамӕ йӕ ахуыр кӕна уыцы професси кӕмӕй уый. Ӕмӕ диссаджы кафт кодта. Ӕз Бӕтӕхъойыхъӕуы кӕмӕн амыдтон, уыдонӕн-иу лӕппутӕн ӕххуыс кодта уӕд. Ныр историйы урок Науи та истори хастон. Мӕ Марат нӕ бацӕттӕ кодта йӕхимӕ, сабыргай афтӕ зӕгъӕм, Марат, ӕркӕс, фӕрсгӕ дӕ кӕндзынӕн. Мӕ афтӕ акафон дын мӕнӕ знон ды цы движени загътай, уый мын радта, Тамик мын сахуыр кодта, мӕ лӕппутӕн уый амондзынӕн акафонӕй. Ха, акафӕй мӕ хӕдзар. Зыхъ-зыхъгӕнгӕ равдыста дзӕбӕх йӕ арӕхстдзинад, мӕ та йын сабыргай дӕлӕуӕлӕ кӕм, мӕ та йын сабыргай афтӕ Марат, мӕ лӕппу, ӕркӕс мын ӕмӕ уӕддӕр радзур, мӕ дын нысан сӕвӕрон. Кафын дӕр хорз у, фӕлӕ. Кафын дӕр хорз у. Мӕ дам, цӕй ма цӕмӕ мӕ хъӕуы, цӕмӕ зӕгъын дӕ хъӕуы, зоныс, сомбоны министрадмӕ схаудзынӕ, кусынмӕ кӕдӕмдӕр схаудзынӕ мӕ зӕгъын, цӕмӕй зондджын уай, зондджын. Уый нӕ ерӕй нӕ уыдта хъулон. Ну, рӕстӕг йе сывӕллӕтты лӕг се ппӕты дӕр уарзы, фӕлӕ мын ӕххуыстӕ дӕр нӕ кодта. Дзӕнгӕрӕг. Ӕз нысӕнттӕ дзурын. Бакастӕн ӕм, Марат, куыдтӕ мадам, цӕй-ма, вер, вер, дам, дзурдзынӕн, мӕнӕ Наполеон напал на Россию. Ӕз, дам, кафгӕ кӕндзынӕн, ӕз артист уыдзынӕн. Мад афтӕ зын сывӕллӕттӕ зын абон ахӕм фадаты бахаудыстӕм. Сомбон дзы мӕнӕ Марат суыдзӕн зындгонд, мӕ дзы ӕз дӕр разы уыдзынӕн, сымах дӕр-иу дзурдзыстут, немӕ ахуыр кодта, фӕзын абон ӕвзӕр нысан райста историйы урочы. Уый та дам куыд? Ну, йын дывӕрвӕрдтон. Уый, зӕгъгӕ, загъта, нал дӕ уарзын. Нал дӕ фӕндзӕм къласы. Ӕмӕ ахӕм хабар, фӕлӕ нӕфджын Марат мӕхӕдӕг ӕй дзурдзынӕн, йӕ куыддӕр ӕндӕргъуызон радзурыс, уӕддӕр рӕстдзинад афтӕ у. Чындзмӕ дам ӕфсин фӕхыл сты, мӕ сыхӕгтӕ афтӕ зӕгъынц ӕрыгӕттӕ, уыцы фсин афтӕ мӕ ӕвзӕр адӕймаг раст ӕфсины карӕнтӕ та загътой, ацы наккаг чызг кӕй хӕдзарӕй ӕрбацыди, афтӕ дарддӕр уым алкӕмӕн дӕр йӕхи рӕстдзинад и. Ӕмӕ афтӕ. Роза, уӕдӕ мӕнӕ кӕдӕмы талаты кой ракодтам дӕ къорд ӕппӕт республикӕйы дӕр тынг зындгонд къорд дын ис. Уӕдӕ мӕ афтӕ бафӕрсын фӕнды, Ирдӕ нӕ фӕндид ӕмӕ мӕнӕ районты цӕмӕй филиал кӕй фӕхонынц, ахӕм филиалтӕ скӕной? Фӕндгӕ та мӕ куыннӕ кӕны, уыдон мӕ уды чи ис, уыцы хъуыды у, ӕмӕ мӕнӕ Герман Эльбрусович дӕр йӕ цӕрӕнбон бирӕ Хъӕцмӕзты Герман Ногирмӕ уал мӕ арвыста. Йе ркъуыри дыууӕ бон Ногиры скъолайы вӕййын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ фӕнды ӕз зӕрдиагӕй мӕхӕдӕг дӕр уыйбӕрц рӕстӕг нӕй мӕ сӕм мӕхӕдӕг ацӕуон, баххуыс кӕнон, фӕлӕ семинартӕ чи скӕны, уыдонӕн дӕр зӕрдиагӕй цӕстуарзон никуы уыдтӕн ӕмӕ мӕ тынг фӕнды. Стӕй ацы куыст кӕнын хъӕуы. Ерманы ацы радзырдтӕ дӕр нӕ ӕз-иу сӕ афтӕ мӕхимӕ гӕсгӕ Гаппаты Алетӕйӕн-иу сӕ радзырдтон, Алетӕ йӕхӕдӕг газеты пехуымпар у, уӕд мын загъта, дӕхӕдӕг сӕ фысс. Ӕз дын сӕ нал фыссын, мӕ мын мӕхи мыггаг бафыста. Уӕд мӕн Мурасты Римӕ та афтӕ зӕгъы, Розӕ, ӕрбахӕсс ма мын дӕ разы. Иугай ӕм сӕрвыстон, мӕ мын сӕ Мурат, ацы дӕр дыккаг чиныг у ацы хъӕлдзӕг радзырд. дӕн. Ӕмӕ хӕрзгӕнджытӕ ис тынг бирӕ. Адӕм кӕрӕдзиуыл куы нӕ хӕцой, уӕлдайдӕр та мах, хъомылгӕнджытӕ, мах хъуамӕ кӕрӕдзийӕн тынг ӕххуыс кӕнӕм. Мах суӕм ӕфсад. Куыд у, ӕртӕккӕ хӕст цӕуы, мӕ уыцы хӕст алхатт ӕрцыди. Идеологон хӕст ӕз куы нӕма райгуырдтӕн, уӕддӕр уыди. Ӕмӕ йӕ уыцы хӕсты ис, афтӕ йын зӕгъон ӕз, дыккаг фронт. Ӕмӕ мах идеологон хӕсты стӕм стыр ӕфсад хистӕртӕ. Мӕ ермӕнӕ ӕртӕккӕ ныййарджыты кой уымӕн нӕ кӕнын, мӕ сӕ азымы куыд дарон. Сӕхи аххос нӕу. Гъе уыдон сты нӕуӕдзӕм фӕлтӕр. Кӕд уыди фӕскурсӕдисон, кӕд уыди идеологи паддзахадӕн, нӕ? Мӕ сӕ дӕсӕм къласмӕ скъолайы сӕ афтӕмӕй фӕхъомыл кодтой, стӕй сӕ уынгмӕ рауагътой. Ацӕут мӕ, дам, уым цыфӕнды кӕнут, мӕ уым паддзахады бындур фехӕлди, мӕ дзы базарады хабӕрттӕ рауади, мӕ уыдон та уым нӕ сарӕхстысты. Ӕмӕ сӕ кӕстӕртӕн, уыдон ныййарджытӕ чи сты, уыдон сӕ кӕстӕртӕн къӕбӕр амалӕн тухӕнты бахаудысты, уымӕн ӕмӕ заводтӕ, фабриктӕ иуылдӕр ныххӕлдысты, уыдон иуылдӕр дӕргъвӕтин сты. Ӕмӕ сӕ кӕстӕртӕн уӕд нӕ радтой. Мӕнӕ йе архайынц ӕртӕ фӕстӕмӕ фыццӕгты змӕлд движение первых ног та цыдӕртӕ хъуыды кӕнынц, уымӕн ме бамбӕрстой, ай бодзӕн кӕрц нӕу, сывӕллӕтты хъомыл кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ йомӕ гӕсгӕ мӕнмӕ та ногӕй ницы рхъуыды кодтон. Ӕз цы куыд схъомыл дӕн мӕ куыд ахуыр кодтой. Мӕ фыдмӕ мӕ мадӕй цы федтон, мӕ сыхӕгтӕй цы федтон, мӕ уыдӕттӕ ныхас дӕргъвӕтин у. Раздӕр-иу сыхӕгтӕ хъомыл кодтой. Мӕн Алиме нӕ зоны, Бӕтӕхъойы хъӕуы-иу рӕвдауӕндонмӕ йӕхӕдӕг сбытиунӕгӕй цыди. Мӕ-иу тигъӕй иннӕмӕ кӕрӕдзимӕ хъӕр кодтой, Тӕуырзӕт-иу хъӕр кодта, Алинӕ, ма тӕрс, куыйтӕй тарсти, фӕлӕ-иу сбытиунӕгӕй сфардӕг и рӕвдауӕндонмӕ. Уым дӕр куыд сӕрӕн разынди. Мӕ сыхӕгтӕ кӕрӕдзи хъахъхъӕдтой, сывӕллон фӕцӕуы ме куыдз ма бахъыгдара йӕ исты. Сыхаг сыхаджы сывӕллоны хъомыл кодта. Алыккаты Машӕйӕн йӕ хӕс уыди ме рцыдмӕ мӕ хӕринаг схъарм кӕнын, мӕ афтӕ дарддӕр. Мӕ мад иннӕ сывӕллӕттыл аудыди, аудыдта. Бузныг, Роза. Стыр бузныг дын зӕгъын, кӕй нӕ фӕзивӕг кодтай абон нӕ райсом эфирмӕ кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Дӕ кӕстӕртӕ алкӕддӕр дӕ ахуырадон кӕстӕртӕ ӕнтыстджын уӕнт, рӕсугъд къахдзӕфтӕ кӕнӕнт. Мӕнмӕ гӕсгӕ ахуыргӕнӕгӕн хой стырдӕр бӕриц вӕййы, цӕмӕй йӕ кӕстӕртӕ афтӕ къӕпхӕнтӕм, уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм хизой царды. Бузныг уын сымахӕн дӕр. Бантысӕт уын царды рӕсугъд амондджын фӕндӕгтыл фӕцӕуын. Уӕ ныййарджыты фӕндиаг уыд. Бузныг, бузныг. Амондджын уӕт уӕ рӕстӕг. Махӕн та нӕ рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, зӕрдӕ дарӕм ацы райсом зӕрдиагӕй кӕй арвыстам, ууыл. Арсен, а Махатма Ганди куыд загъта, уый зоныс? Нӕ зонын, фӕлӕ мӕ гӕсгӕ зондджын ныхас уыдаид. Зондджын куыннӕ ма ахуырдзауӕн йӕ хуыздӕр чиныг, дам, йӕ ахуыргӕнӕг у. Ӕз та ма бафтаудзынӕн кӕстӕрӕн йӕ хуыздӕр ахуыргӕнӕг, йӕ хистӕр. Ганди нӕ дӕн, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ацы хъуыды дӕр тынг хорз у. Тынг хорз у, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Нӕ ног фембӕлдмӕ. Нӕ ног фембӕлдмӕ. Мах та уал цом. Цом ма цом. Ма фенӕм музыкалон номер цы уыдзӕн. Иугыццыл ма мӕм ӕрбайхъус, Хорз цыдӕр дын ӕз зӕгъон. Ды мӕ зӕрдӕ дӕ, мӕ мӕйрухс дидинӕгӕн дӕттыс рухс. Зӕрдӕйы цы бынат ахсын, Уды хос кӕмӕн дӕн ӕз, Цӕстытӕ кӕмӕй ӕмбӕхсынц, Стъалы рухс кӕмӕн дӕн ӕз. Дидинӕгӕн дӕттыс рухс, Дидинӕгӕн дӕттыс рухс, Ды йӕ царды дӕ ӕнусмӕ Дидинӕгӕн дӕттыс рухс. Ракалдта та хур йӕ тынтӕ, рухсӕй та срӕсугъд бон. Радзурыс дӕ рӕсугъд фынтӕ, дидинӕгӕн радтай дон. Уарзтӕй сыфтӕртӕ ркалдта, зӕрдӕ хъӕлдзӕгдӕр сси. Бирӕ уарзын дӕ йын загътай ӕмӕ бирӕ кодта цин. Дидинӕгӕн дӕттыс рухс, дидинӕгӕн дӕттыс рухс. Ды йӕ царды дӕ ӕнусмӕ дидинӕгӕн дӕттыс рухс. Цӕстытӕ кӕмӕй ӕмбӕхсынц, стъалы рухс кӕмӕн дӕн ӕз. Дидинӕгӕн дӕттыс рухс.